Tini hinkhe Biswakarma dinini posa barokmani le posa. Good morning, jotono nangkhe ang tabuk hinkhe pura kam rok khaibai twi rok dukuk baiwi maisa chaya khudo hinkhe chini omo labar machine rok hubaiwi kisa omo le school hang khe sita pita wng ha ble mane sita pita tongya hai phano hujak ang bai kisa misa sara ble hinkhe twi rok dukuk bai tong. मजा आया। Twi rok dukuk bai bokhorok bo suna hamya, bokhorok sujai suina hinkhe tabuk ang mai chano ang aphano Maggi song chalaigra. Tini hinkhe Biswakarma dinini posa barokmani le posa. Kole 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 chini rok rok hai ma se. Le. Ole godal rok tini hinkhe godal. Hinkhe posa chai tongo. एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। Ready. Take posa rok chabai paiwi achuk tongkha, tai posa rok chaha. Duphla mani kasalai oroni o omo tongya de ta bethe bethe khe sujak bo nang sukru roi rwna de. Naithok wngkha na bwla. Hai rok khe bethe bethe rok tan paijak lang se do. Aphuru pai najak chol kwtal bai pai na mosta songjak liya. Hai magwnang jori bo kak hai jori nang bai o kwbangma kwchwng kwchwng. Aro rok bo jori nang tong. Bwkhwnai khe srang ya tong phwlamani si. Phai asiri siri ang tei tukuk najak ta. Tini bo Biswakarma din ba tongthok din, din kaham din, ang khe parani, chini parani bachwi borok bai bo omo posa rok chalaiyani ringjak hai phano ang khe chwrai gwnang thangliya hinkhe tongmani sito bahai wngna achai phaigra last o thang muchungya ta chwrai gwnang rok khe thikma tongya bwle. A few moments later. Hello friends song, sari kaham jotono no norok bai tongbai kaham de tong khe tabuk hwnkhe ang mui songani hi jugaljak, hwnkhe mui phwrai bosok chakmara sosa ma udo, hwnkhe oro hwnkhe thung dalokjak, dalok khe chanai hi mane thung dalok mislok khe chanai hinwi ang khol hata hwnkhe mo bengra so thaisa ma bo hwnkhe mo jinga kainwi kaitham ma go omo hwnkhe. Puitha, le puitha mago sobai khe ang tabuk chanai, yogwi chanai, bwtwi chanai he kholna hai mani khe ang tamono helenai nai tongdi nirok joya kwrwi ani video no puilani simi paithak jora naidi. Je subscribe khaiya kho hwnkhe subscribe khai rwdi tei share khaidi, hwnkhe comment khai sabaidi, hwnkhe nirok like bo khaidi, like khaiya tangdi, please like khaiwi thangdi, hwnkhe norok kisa comment khai hwnkhe like khai hwnkhe se bwsa ang khatung khatungmani lwngkha ang hwnkhe hai like rokno amo nuk tela hwnkhe like khaijak kisa le o aswk le like kajajak kha, like rwjak kha hima khatungo ta hwnkhe like khaidi, please norok like khaiwi ta thangdi, like khaidi hwnkhe subscribe khaidi. Aswkno ang nongno koimung, please khaiwi thangdi, khaiya tangdi, pokjagwi phano thangmani tongo. Hinkhe khaidi, please, please khai thangbaidi. Baksa chani hinwi ringjagwi thangpai baiyo. Hinkhe ang khe thangliya ta. Khe omono bwsarwinai. Puithana ang bisi khe thokjak thaio, haino ang khe khatwi phano ta. Thokjaya phano. Aphuru hwnkhe bo nai tongo, berai tongo, nok ganda bono kaki tongo, berai tongo, aswk sani ang mami song rwsna. Jogar tongo ta. Kisa ta bai khaijaknai no dai twrwk twrwk rasoi khe masa mai phrai bwsa mai phrai tok sa de no. Tama bo hai twrwk twrwk rasoi na. Masa bwsa songno khuk maya hai rasoi na. Box rogwi ma sarojak tongbai aphuru rok boni mama tongo, boni mama school thangmani phaijak, Biswakarmani bagwi chuti ma bai ble, bini bagwi ma sarojak tongbai. Khuk buya, khuk ya buya se mai phrai ada mada. Tabuk hwnkhe chakumra bo sok helai tong ha, soksa susuk khe mai phaimani bono helai tongo ta tei maya ta hai soksa si magwng hwnkhe ba bono helai tong ha. Chakumra bosok hwnkhe ang lwngka thokjago ta bwthai rok no hwnkhe thokjago thokjago hwnphano kom ta mane kwlwi rok no thokjago hwnphano aswk thokjak thaya ta hwnkhe kwra hwnkhe tole tei se chamai ha hwnkhe hai kwtwima wngjak hinwi chamai ya ta hwnkhe. Bo sok hwnkhe kisa kwpra tongya de bahai ni bagwi no thokjago ta. Tabuk hwnkhe chakumra rok helai bai sobai helai kwran hwnkhe sobai rok helai bai norok bai malai lai phisi nai ta hwnkhe ang helai mani nai tongdi. Hwnkhe bang ha nono song sina thoknai. Le tabuk hwnkhe ani mui jugaljak wngkha, suwi ready khai paijak, karai o boksajak hwnkhe omo piyaj bai mosom khe rojak ta hwnkhe tabuk hwnkhe berma bai song simi rwnai hwnkhe omo sotwi hwnkhe roya, sotwi oro mui borok rogo hwnkhe omo hai rogo hwnkhe ang sotwi se roya rokhe songo ta hwnkhe som bo. Waisa jat khe se ma bo, ma rwo ta, hinkhe sorok rw baiwi tak twi rok rwui twi rok ojon khe rwui waisa bai waisa khrap khe kholoi boksa sinai ta. Tei mane kutuk rwui rwya ta, hinkhe omo hai khe mano mui rok boksa kugo ta. Hai waisa jat khe. Hinkhe tabuk hinkhe thum jugal bailaha, twi rok rw bailaha, hinkhe tabuk ang boksaui rw rwsinai, hinkhe kholoui thokloui boksai rwsinai ta hinkhe. Tabuk hinkhe boksa bailaha thoklo baiwi boksaui rwi rwlaha ta hinkhe hor rok rwjak ta hinkhe tabuk omono boksaui rwi rw bailaha hinkhe tei kaisa, tei kaisa bo ma songphinai kha, tei kaisa mui porsa tongo hinkhe bono ma song hinkhe tei kaisa mui song amo songani hinwi naimani juice bo tongo hinkhe juice baba twi phaimani juice nunglaha. Hinkhe o mui no ma songnai, omo mui twma wngtong tongjak sabaidi, case khai sabaidi twma wngtong tongjak. Hinkhe omono ang ta songna. Hinkhe omo songani ready khai nagrana. Hinkhe omo haikhe se o mui porni porni songmani bagwino mwnak pailaha ta hinkhe haikhe mwnagwi no doi twi rok suko mole pailai liya wng pailaha ta. Por, por, por. Por. Wak bahan, wak bahan, songana. Tei bo laksa hai sukhinai. Norok wak khano bahai khe songbai sabai le. Ang songmani naidi bahai khe chwng songsi, chwng khe ono hai khe mano songo ta. Norok swkang thok de rw. Hinkhe ba thok rw charwi nawi risum piyaj thung, haikhe rosong de song. Hinkhe waisa bai no thung no mui jugalwi oro thung thok piyaj thok rok. Omo samosa rok thung oro rogwi je, kaisa thok rok rogwi, boli kha khe khai chwng hai chwng lai khe songo da. Omo hwnkhe ani moso jogar nai paiha. Hor wngkha ta. Ha video khaite tei mami rok song nai khe hor wngkha ta, chwrai gwnang rok hwnkhe kisa kosto wngkha ta. Hakhe nongno bwswk kosto khe phunuk tongnai norok kisa like kaisa khai manya norok. Like kaisa khai rwdi aswk bwswk kosto khe nongno phunuk tongnai ang ta moso hurno. Oh, le omo khe risum ang khukya, khukla hwnkhe taste kwrwi hai wngjak pai, haini bagwi nang omo hai khe ma rogo, tak suwi rwna. Hwnkhe tabuk omono hul pai bai grano. Tabuk ang oro thungno moso, risum, sotwi, thok, hwn pele thung roi paijak. Okay. Hwnkhe hasing kaisa kwrwi ba rw manliya. Hwnkhe hasing kwrwini bodola kasing mosola no rwnai ulo. Hwnkhe bulbui ang tak soklubui sungsina. ए, गाड़ी स्टार्ट कर। Norok bai khe songbai sabai di, chini oro lai khe songo, chini ayang rok le thok di swkang charo bai, thok di swkang charo wi rok hwnkhe bai kolwi ta kharap roi rw sinai tamo. Je omo oro tungya sak, tungya sak, kol di ya ta hai, tong rw sinai kwdwngma srap khe kologo. Hwnkhe moso hulmani bwtwi hwnkhe kisa khe roi rw sinai. Olo khasra khe tongnai, jang khe khasra khe omo ya khe thok kwthwng bahai rok tongnai, sisa khe roi rw ha. Omo ang ta kholoi rw sinai. Hwnkhe kholo bai tei kaisa tei kaisa thapa di ma boksa sinai dwk sok tong ha. यही नहीं, अभी और सुनिए। Sal bahai tong ha, hwnkhe video khaidi twi si samung bo khaibo, hwnkhe haikhe ler ha ta, hwnkhe chwrai bwlai gwnang bahai ni bagwi ma dola ha. Kwlwi rw ha, tak omono boksai sinai. Samo le ang kol jaya, ayang mui khaimani bagwi se kol manliya le. Tuk tong ha. Hwnkhe waisa bai ulo songbai pai, songbai pai gra sinai dwk tong ha. Tabuk chwng le ang kasing mosola kholani phaijak le kutukma sing ha. Haikhe sa si mera chai pai mera chamani khe kwrwi kha. Haikhe kutukma yang khe tei si mera chai pai pai bini. Thung si cha sigo mera tongmani khung rok se ma tongliya. Khung rok bo chai pai bai hai phatok rok. Kasing mosola rok hai thung cha pai. Se busu gwnang saba chama mera le padoro tongo. Bai khe bai se kwbangma mera rok ri tongbaima. Omo hai bolong wngwi se aswk nukya. Boni hai phano omo rok bosok rok hwnkhe chai pai bai bo thung borok. Masa si mera chini oro tongo. Yang kutukma wngwi se aswk nukya ta hai bosok bwsa khol nai pai sina. Tung bosok hwnkhe chajak mang se. Kwrwi kha. Au. Tama. Dia po. Tabuk hwnkhe ang mui bok sai rwmani, tabuk se kol kha, ta waisa se kol kha, hinkhe kol le phirogwi rwi rwgra laha ta, hinkhe bono ta thoklwi rwi rw phisnai ta kol bai paiwi. Tabuk khe waini waithang kol bai paiwi bwtwi rwi rwlaha, omo tak bwtwi rang rwnai, bwtwi rang bai paiwi kari rwsinai ta. 2 minutes later. Tini ni video hwnkhe no aswk jora nwng sinai khe subscribe khai di tei like, share, comment khai bai di, no bahai wngjak bai kha tini ni video naithokjak bai di, naithokjak bai ya like khai bai di.